Club Junta, building better Africa. Nyamara birumbuge mumbayo birumbuge nyamara birumbuge mumbayo birumbuge birumbuge mumbayo Nyamara birumbuge mumbayo birumbuge nyamara birumbuge mumbayo birumbuge mumbayo Masura banchi ya Malawi nonse shikocha kumasulo. This is Comrade Ntanywa Parimpopo FM ndirindu tenga wapire malata umene uchoka kwa amaiko usi akuti apire malata cholinga chano chimene mmapitira ku oja zake alibe mlandu kuti amaiko usi abwere auze mtundu wa Malawi ndiye kuti inuyo mukhoza kumayenda maliseche. Ife tutinadziwa kunena kuti apire malata awa chimene akupitira kumeneko alipo amene watuma mabwana awo aku MCP atuma kuti ukalowe chipani chimenechi ukasokoneze mmene amasokonezera kucha kuti pipi kucha ndi olemekezeka amaiko usi ayankhula kunena kuti atata ayankhule zimene anayankhula pire malata kumtundu wa Malawi atapeza kuti alowe muchipani chimenechi cha oja zake alibe milandu. Palibenso munthu amene angakonde andiye kuti iwo akhoza kumayenda maliseche akamayenda pansewu apire malata. Tatiyeni timumve Vice President wa dziko la Malawi Michaels, Vice President wa dziko la Malawi kawina sakufuna kawina sakukondwa kawina akutani koma Vice President wa dziko la Malawi Michael Usi. Ineyo pakali panopo tinda twambirimbiri amene ujana fita ukapanga press conference amene ujayo njatinke nawo ndiponso akamakambaza iye ndingodaba kuti ine sinapange firu zoti anthu ambiri ma MP achoka ndizonama maybe one ena like amene pachapa na kwamveka ma info macha sindikwazo so ndindani chapaswa picture ngamena muzindikira ndiye chifukwa ineyo mpongole mekeza ndi mufaira ndi mufu kuti ngati ndinene kuti amafuna chani kwa ine saenda ndi musewu kuti ndinene kuti atabwera kwa ine amafuna chani saenda musewu koma kuti ndi mwana mmaganizo singamalalankuleza iye ndine sili level mosi azina kuti ndi ana anzake
mukananga nena Michael Owisi kuti ndokugwa kunyu amaendera mwezi ukatuluka zochitika zake sizimagwira. Asafintra chikao cha kumasuro Limpopo FM ndi Comrade Mtsanyi wa Amalawi ndafuna ndikudziwiseni kunena kuti kwafika anthu kuchokera kudowa amene afika kudomasi angofika malo ena kumeneko ndi kumene akhazikika akuti akuzayang'anira chisankho. Zomvetsa chisoni anthu onse anali pa malopo ndikuthamangisidwa kuwuzidwa kuti ino nyamukale zipitani kudomasi. Ndesi ndikuziwa anthu akudomasi moti bwa pachasomba ineyo tu ndeni maitaira mtengo otu ikafuna kunthamangisa munthu. Somba ikafuna kunthamangisa munthu simasewera. Anthu akudomasi mukuti bwanji akubwereserani anthu achilendo amene achoka kwa Nsundwe atumiza akwa Nsundwe kudomasi kuti akayang'anire chisankho kudomasi. Ndeno akudomasi mukuti bwanji Mungu asiyasiya anthuwo Limpopo ndi Comrade Mtsanyi wa kunali mkumano kumamawa chipani cha MCP ndi akuluakulu onse. Kumkumano kumeneko kunali a Ax Mwanga, a Richard Chimwendo Banda, kunali a Chakwera, kunali a Nkaka, kunali Gredeza Jeffrey, kunali ma Nigerians komanso ma Rwandanese komanso kumeneko kunali a Valentino Piri osaiwala atsogoleri aja amene akuyang'anira kampani ya MTN. Nkhani imene inavuta kumeneko inali nkhani yonena kuti kodi wamuuza Comrade Mtsanyi wayuza Limpopo radio station nkhani yokhuzana ndi kubedwa kwa ma ballot papers akunsanje ndi ndani. Amalawi tikamayankhula ena amaona ngati ndizocheza koma zimakhala kuti ndizochitika. Ma ballot paper ma box atatu amene abedwa kunsanje aja abweresa mgwedegwede ku State House moti chigawo cha kumamawa kunali mkumano umene amakambirana ndipo zokambirana zawo zatha moteri agwirizana kumeneko kunena kuti pakuyenereka tichite haki page ya Wabakiri TV komanso tisokoneze manambala a nyamata a Limpopo FM asapezeke masiku amene chisankho chikhale chifukwa ndi anthu okhawo amene angaibalalise MCP ndikutiso isabwerere mboma. Ndikufuna Malawi ndikusimikizireni kuti musakhale ndi mantha, manambala athu ndotetezeka chifukwa anthuwa anayesa kuimbira kuja kwa akuluakulu a Facebook amene amayang'anira Facebook amene amayang'anira Facebook ndicho linga chonena kuti achose page ya Wabakiri TV koma anthu amene awakanira auza kuti malinga ndi malamulo awo sakulolezedwa kutero ndipo ayesesa kunena kuti mwina ahake manambala a Limpopo FM ndipo WhatsApp auzaso zonena kuti ndi ufulu wa munthu kubwera pa social media ndi kuyankhula choncho. Ndikhoza kusimikizirani kunena kuti Amalawi musadandaule, ife pa Limpopo FM komanso Wabakiri TV tikhala tikubwera kuzakupasani zona zenizeni zimene zikuchitika pa ground. Choncho manambala athu ndi omwe aja takhala tikukupasani aja ndipo musadandaule
chimene palibe china chilichonse chimene chichitike ndi manambala athu, ndipo mukhale omasuka kunena kuti mukhoza kupereka information yanu pa Limpopo FM 24 hours kuchokera mmawa mpaka na tiponye mavoti 24 hours. Mamonitors tikudikiratu ino pa Radio Limpopo FM. Nonse kumene muli ndithokoze asilikali a polisi, ndithokoze asilikali a ame amene inoyo mwachita kutsimikiza kunena kuti Comrade Ntanyiwa ichoke komano pano pa center pamene tili ife pano chimene chichitike china chilichonse ifeyo tikupasirani. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa, nambala yathu ndi yomwe ija. Ma Nigerians ihakeni nambalayi ino amene mwapasidwa chinchito chonyena kuti mupange haki nambala ya Limpopo FM. Tikufuna tibwerezenso kunena kuti 0732571972 muihake nambala imeneyi, chifukwa kumene kukubwera ma information ochuluka ino amene muli ku Malawi +27723571972 koma Comrade inuyo nsona nambalayo mpaka kuchita kwa pasanthu wakhungu akamanena kuti ndikugenda amakhala zonena kuti pasipa wachipondatu chimwala chonena kuti akangochitola chimene chichichi ngati iweyo muyandikire udziwenso kunena kuti koma iye ndi anadikozekera. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Muli bwanji Sister Sakina? Ataiona kunena kuti kumene tikulowera kupalibe chabwino. Shadow MP wa chipani chija cha MCP kuchikwawa East Akondwani Chiutsi anapasidwa matumba achimanga 200 kuti agawire anthu mwaulere. Iwo atenga matumba amenewa ndiko agulisa kunena kuti zakusogolo ndesi zikutani sizikudziwika. Akondwani Chiutsi amene ndi Shadow MP wa kuchikwawa East amene anapasidwa chimanga matumba 200 pamene president anapita kumene kuti agawire anthu. Iwo atenga matumba amenewa ndiko agawira kuti zowina sizikudziwika, kuli bwino ndingoyendera kwa pyatonola chifukwa sudziwa mtima wa moto. nayo sombali inayi akazi amalemu asidiki Mia amagawa 100,000 kwa zibusa mu constituency yawo mpaka anafika paja pogwada pansi kwa auza mazibusa kunena kuti pepani auze na Kristo wanu andivotere. Iwe maisidiki Mia, you don't know kuti kukwiya kwa Malawi ndikotani. Anthu amajanyika kumene koko. Did you go to help them? Did you go to see them? Malawi, this is the right time. Ino ndi nthawi yanu yoti munyade ndi voti yanu. Voti olokungwe kuigwira ndi zala ziwiri popita kukavotera. Kuigwira ndi zala ziwiri. Akuti amakambirana ameki kunena kuti mavoti angu agawa chifukwa zasimikizirika kunena kuti Peter Mutharika ndamene akuina chisankho ndi akuti amakambirana kunena kuti Peter Mutharika tingompasa 47 achakwera tapase 45 kapena 43 amai Joyce Banda tapase kandi 20 chakuti muli bwanji amaikalia ndakudandaulani kumene muliko amaikalia ndakudandaulani inoyo ngati mai amene mmamenyera maufulu azima
azimayi kampeni yonse yatha osauza azimayi azanu kunena kuti tikamvotere mayi Joyce Banda amayi Kalia mwaje zambiri za MCP mulibanja amayi Kalia mulibanje amayi Kalia amene mwalephera kumemeza azimayi anzanu kunena kuti atiyeni tikamvotere Jenny Ansa ndi Peter Mutharika tikamvotere mayi Joyce Banda ndi akachali kungokhala pe kama yanu itamatidwa ndi ndrama zochuluka za Lazarus Chakwera ndemwe iwona game yotu mene iteretu no more chance Chakwera sakuwina Amalawi lero ndifunaso ndisimikize kawiri lero pa 14 mawa 15 ndifuna ndikusimikizireni Lazarus Chakwera sakuwina Lazarus Chakwera sakuwina olo mulungu atakhala kuti watsika ndikubwera pa dziko lapansi ndikukhala pa mpando pe kuti iye ndi amene azang'anire chisankho Lazarus Chakwera sakuwina chisankho anapha chilipo Bible limanena zone Bible lot osati ine Bible limanena kuti usaphe Lazarus Chakwera chinakomera ndi timu yawo kukamupha chilima ndicho linga chonena kuti apeze udindo 2025 nde mulungu akati kumwamba kwakwiye tuluse nkhunda usauluka mkugwa basi tipite kuchikwawa kuthamangisidwa tipite ku Nsanje kuthamangisidwa tilowere ku Mangochi kuthamangisidwa zizindikiro zonena kuti umunthu ife siti kumufuna Amalawi tiyeni pa 16 tikavotere kusintha Amalawi asilikali onse amene anapita ku DRC commission asadiki komanso amene anapita ku peacekeeping asilikali amenewa alipo 2000 akuwakaniza kuti asavotere ndipo sanapasidwe makalata owavomereza kuti akavote. Izi zachitika kudzera ku department ija ya security ya MDF cholinga namba ya asilikali ikhale yochepa chifukwa zaziwika kunena kuti asilikali ochuluka pafupifupi onse sakumufuna Lazarus Chakwera ngakhale apasidwa ma 600,000 koma iwo sakumfuna Lazarus Chakwera. Choncho asilikali amene anapita ku DRC komanso ku peacekeeping anthu amene wawa kusadiki auzidwa kunena kuti sakuyenereka kuvotera akuti njira imodzi yochepesera mavoti rimpopofema we've already tajiwa mungoti pay muone ndati ndikusimikizireni Amalawi kunena kuti asilikali onse amene atulusidwa wiki yatha onse amene atumizidwa chigawo chakumwera ku Eastern Region kupita ku Lower Shire komanso chigawo chicha chakumpoto onse ndi asilikali aja akwansundwe onse ndi Central Region Limpopo.
Zomvesa chisoni Malawi ku Likoni Girls Primary School. Anthu amene anatengedwa kuti akayang'anire chisankho kumeneko atumiza kumalo amene sanayenereka kutero, koma chomvesa chisoni kwambiri pali mphunzitsi wina amene ndi wa blind antenga mphunzitsi ameneyi ndi kuntumiza kumalo kwene kuti sakanayenereka kuntumiza kumeneku ndi kwa Nung'ona, antumiza kwa Nung'ona. Mphunzitsi amene akamapita ku skulu amachita kugwiridwa mkono, komanso akamabwerera ku nyumba ana skulu amatha kuntenga ndi kumapita naye kukafika naye pa khomo. Mphunzitsi ameneyi antumiza kutali kuchokera ku Likoni Girls Primary School. Choncho Amalawi anthu amene anayenereka kuti akayang'anire chisankho aku Likoni Girls Secondary School atumizidwa zigawo zakutali, akuti chifukwa choganiziridwa kunena kuti iwowa ndi makadeti. Amalawi tikufuna chilungamo chioneke maifa ya Saulo Stima tikagwisa ndege tifunanso tipemphe ma platform Mgomo FM Company Jaya Network ya TNM chigawo cha kumadzuloko yakhala ikupangira kampeni chakwera pomatumiza mautenga kumatelefoni a anthu kunena kuti voterani chakwera ngati president, cholinga chongani pamene pali tambala. Voterani chakwera ngati president, chongani pamene pali tambala wakuda, tipitirize kupitisa chitukuko patsogolo. Ambiri ma message amene mwakhala mukulandira inali njira imodzi yonena kuti ati akopere anthu pamene kampeni yatha chigawo cha kumadzulo kuno. Choncho Amalawi mukalandira ma message amenewo tangu atengani mwadirite, mwauze zonena kuti iweyo wagwanayo si nyoka, ndamva abusa kuti sigwira si nyoka. Amalawi kundilande kuli ma agent IMCP John Bande komanso Chawezi Banda. Ndizomvesa chisoni kunena kuti Chawezi Banda kampeni amagawa mpiru komanso tomato mpiru komanso tomato ajoni Chawezi Banda amagawa mpiru kundi tomato akuti chinjira yokopera anthu kuti avotere. Ndipo kundilande komweko kuli Nolia Kachere komanso Complex Mchirika. Awanso ndi ma agent MCP akhala kumagawa ma 5,000 kumapasa anthu ndi cholinga chonena kuti awavotere kumene kundi kundilande Malabada. Pomaliza programu yanga pali kampani ina imene ikutchedwa UK Security, kampani imene ikumalemba anthu ntchito koma kuti alipire sikumalipira. Pamene tikusintha boma pa 16 pano tikayendera kampani imeneyi. Antu bomba kugana limbuza Malawi anakonda kuyesa nkosa Osaziwa kutina yengu Kamba wakudu kwangwala Azibala siya zakuzo zonse Malawi yesa kuzonzeka Sokuja sovala kito kusowa Mulungu kushite kombamu Achakwera kufumoa Akubera media za utenge Achirima ufumo wangu Azakula media tunakapoma unduna wangu akubera ndege za utenge ujimake pakoma akazakula ndege za utenge
Chigawo cha kumadzulo a Malawi munali ndine Comrade Mtanyo pa Limpopo FM ndikufanireni zabwino zonse a Malawi konse kumene muli. Tiyena Malawi timenye nkhondo timuchose Lazarus Chakwera ndipo pasapezekenso munthu amene atinamize ifeyo kunena kuti tiyeni tisachose Lazarus Chakwera. Tavutika Malawi, tavutika kwambiri choncho pamene tikupita pa 16 September tiyeni timupudule Lazarus Chakwera mmene iye watipudulira ife Malawi kutijesa nyika. This is our right time. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.